õhtust, äärmised vaatajad ja suhteminutid alustavad ja minu külaliseks on Kai Oja, ehk siis mõtteviisi muutja ja suhteõpetuse juhendaja. Kes sa oled, Kai? Lühidalt paluks. Tere, Anu! Ma olengi see, mis sa ütlesid, et ma olengi mõtteviisi muutja ja ma juhendangi selliseid eduõpetusi, selliseid juhiseid annan inimestele, et kuidas nad saaks siis elus teha püsivaid muudatusi, et need ka jääks püsima. Okei, ehk sa annad ratsionaalseid nõuandeid meile. Ja. Just. Ja mul ongi sulle täna ainult üks küsimus. Kallis inimene, selle raskel ja keerulisel ajal, mida teha, kui suhe läheb täiesti lörri, abielulahutus on ukse ees või juba toimunud? Mida teha? Ja, ja siis öeldakse, et jääge nüüd kõik oma kodudeseks. Just. Minul oli eelmine aasta niimoodi, et olime otsustanud, et me ei ela enam koos, mina oma laste isaga ja tegelikult otsisin korterit ja vaatasin, et tuli piirang, kõik lapsed jäävad koju, no kuhu ma siis lähen, mis moodi see siis saab olema. Ja otsustasin, et ma lihtsalt siis kolin teise tuppa. Ja niimoodi me seal koos siis olime. Mida siis teha? Ma arvan, et ega ei saagi anda ühest vastust, et tehke nüüd nii või tehke naa. Et iga üks peab ise ju selle ära tundma, kui ikka üldse ei saa ja on teine teise kõrikallal, siis lähed eraldi. Aga mis minu kogemus näitas on see, et selleks, et koos toimida, sain ma hakata märkama neid häid asju, mis selles siis on. Ja hakata märkama selle sama mehe juures seda toredust, mis oli see, mis võid algselt kokku viis. Tead tegelikult, kui võimas on hakata seda märkama. Ja jõuda siis sinna, nii et see enam ei ole tore ja et me ikkagi ei saa koos olla. Mis ma juba ootasin muinasjutus ilusat lõppu ja siis me jäime kokku, kuna korona pani meid kokku ja siis me avastasime, et me oleme ikkagi nii ägedad koos ja siis me jäimegi kokku, jee, aga seda kahjuks ei juhtunud. Et mis mõttes, ma pean ikkagi juurde täpsustama, kaua sa selle mehega koos olid, sest Kail on muuses väga noored lapsed, et ma nüüd mööda ei pane, oli, mis need vanused olid? 8, 10 ja 12. Just, et need ei ole ei väiksed ega suured lapsed, noh, suht mõistlikus eas, sest mõttes, et saavad aru küll, mis vanemate vahel toimub on ju seal. Et kuidas siis nagu võimalik, et okei, et nüüd olid, pidite nagu nii-öelda vägisi koos olema. Te ju näete, et tegelikult kahekesi on kolme last lihtsam kasvatada ja kas teil ei hakanud kruttima, et issand jumal, aga me ju tegelikult saame hakkama. Hakkas ikka. No, hakkas. No. Esimene küsimus sul oli, et siis kui kaua koos oleme olnud, aastast 2004, igaüks arvutab ise, praegult niimoodi ta tuleb. See on palju. Ja tegelikult meil oli ka olnud nii, et me vahepeal olime lahus olnud, lahutanud, saanud uuesti kokku. Ja sellest no, tabel rääkida, aga mis siis on, et loomulikult on lihtsam ja loomulikult saame ju hakkama, aga tead, Anu, elus on rohkemat kui lihtsalt hakkama saamine. Kas ma saan seal hakkama ja ma näen, mis sõnumid ma oma lastele edastan, kui ma saan lihtsalt hakkama, siis nemad oma elu loovad kunagi samasuguse. Või ma näitan neile, et näe, kui kaks inimest ei saa koos elada, sest nad on lahku kasvanud, nende väärtushinnangud on hoopis erinevaks läinud, siis on okei minna lahku. Ja tead, mis see näitas, see nõnda nimetatud natuke sunnitud koos olemine eelmine kevad, et lahku saab minna rahumeelselt. Me saame väga hästi praegu läbi. Laste isal on uus kaaslane, mul on hästi hea meelda üle. Kuna ta on produktsioonifirma, siis ta tegi hoopis minuga koostööd, ta filmis ühe video, mis mul oli vaja. Ta mõistab mind lihtsalt nii hästi. Ta on minu inimene. Ja see uus naine ei ole ka armukade sinu peale? Ei, milleks? Kuidas seksiga saab nii hästi läbi? Mina küll oleksin. Aga milleks? Meil nii kui nii... Kas sul uus mees on? Ei, minul ei ole. No, seda enam ma oleksin kadene. Mida helli? Päriselt. Võibolla ta on, ma ei tea. Käigu oma eksiga läbi, see tuleb järgmiseks küsimuseks. Okay. Mida teha? Meeste rahvaga, kellel on käib oma eksiga tihedalt läbi, teevad isegi tööd koos ja nagu mitte. Aga kui meil on ühised lapsed, siis me jääme eluks ajaks seotuks. Ja tegelikult on see on mega hea tegelikult, ma arvan nüüd tagantjärgi, et me niimoodi seal koos veel toimetasime, sest me ikkagi ju tegime sellist logistikat koos, kes nüüd käib poes ja kes teeb söögi, oota, minul on see, kel see asi, siis oled sina lastega vastupidi ja nii edasi. Ja
me saime sedasi , me tegime ka kokkuleppe , et me ütleme üksteisele ainult häid asju , me märkame , mis on hästi ja siis me saime aru , et see minevikupagas on nii suur , et siin no me ei saa kuidagi seda koos lahendatud , sest noh , mingi asi juhtub , sul tuleb kõik see mineviku asi meelde . aga see aitas meid , et jah , me ei saa koos toimida , me lähme eraldi . Et see tõestas tegelikult see nagu tõestas ja samas tõi selle rahumeelse , et see on okei , et me lähme nagu lahku . Et ja laste pealt näeb seda , lapsed väljendavad meie rahutust . ma näen nüüd , et kui mina olen lastega koos või on tema , on palju rahulikum , lapsed on rõõmsamad . loomulikult see võtab , see on harjumatu , ma tegelikult aitan inimestel muuta harjumusi , sest me käitume harjumuspäraselt . Ja see lahkumineku teema on samamoodi , me ei ole harjunud , mis see praegu maailmas toimub , kõik pannakse kodudesse , inimesed ei ole harjunud . Et aga andke endale aega harjuda , andke aega harjuda . Et see on ma pean ikkagi küsima selle koha ka ära , et 8, 10, 12 on selline vanus , et kui ma oleks laps sellises eas ja ma näen , et ema , isa ei taple omavahel , nad ei peksa teineteist , üks ei ole joodik , eks ole , kelle pärast teine kannatab ja vägivalda , mitte midagi taolist hirmsat ei ole . Nad saavad kaks täiskasvanut inimest jumala normaalselt läbi , siis lapsena ma tahaks , et nad jääks ikkagi kokku . Et kas lastel ei teki sellist tunnet , emme , issi , palun , noh , teil on ju kõik nii hästi , no olge nüüd siis koos , midagi viga ei ole . kõik toimib ju . ja tekib neil selline tunne . mis sa sellistele lastele ütled siis ? tead , see tegelikult ju nii roosiline ei olnud . ma võin sulle rääkida pikad lood , milline paha mees sul oli . nõme naine ma olin . ah , läheb mehe klatšiks . ei , ma ei hakka mees klatšima , ma räägin endast . aga räägi paari sõnaga , kui tore naine sa olid jutumärkides no, . jutumärkides tore naine , kes tuli koju , ütles jälle see tegemata , miks sa see tegemata , miks sa seda ei tee , kuule , kui sa nii teed , siis mina oleks õnnelik ja tee ikka nii ja siis mina olen õnnelik ja selline noh , mida ma lastele toongi nüüd välja , et kas te näete , kui rahulik nüüd on , te tulete , te olete minu juures , ma olengi selline rõõmus , me õpime seal koos , me teeme koos süüa , ma lähen teen oma webinare , pärast kallistame . Ja see ongi see harjumuse koht , et muidugi nad tahaks vahepeal , et me oleks koos , aga nad nägid ka , kui halb , üks asi on see , kui karjutakse kodus üksteise peale , mis faasi me läbi käisime ja siis sa oled täitsa vait ja üldse ei räägi ja tead , mis laps hakkab tegema , ta hakkab mõtlema , see on tema pärast . Kui paljudes kodudes tegelikult seda juhtub , et ema , isa on vait ja ei räägi , lapsed , nad tunnetavad , eriti veel , kui nad on natuke väiksemad , nad tunnetavad kõik energia pealt , et asjad tegelikult ei ole korras . See on tegelikult jama , ei peaks niimoodi olema . No mida siis ikkagi lõpetuseks lahkuminejatele öelda , kes siis nagu noh , tegelikult ma tean ise ka hästi palju suhteid , need inimesed , kes tihti mehed on hästi palju kodunt ära , nad on tööga nii palju seotud , on ju , naised on rohkem lastega kodus on ju , ja mehel on kusjuures , tal on aega pidada ka armukest sel ajal . Aga nüüd , kui pidi ikkagi koju jääma ja oma naise ja lastega olema , siis jäeti paljud armukesed kusjuures maha , sellepärast et leiti , et issand jumal , mul on täitsa tore perekond , et ma nagu ei kujutanud seda ettegi , on ju . Aga noh , nüüd sinu puhul nagu näitena , et te saite uuesti kokku , teil oli tore , aga siis te ikkagi jõudsite jällegi järeldusele , et ei , see ei toimi , on ju . no siis ikkagi alati mina ei usu niimoodi , no see praegu sina kirjeldasid hästi roosiliselt , et te mõlemad jõudsite sellele ühisele otsusele ja kõik on nagu noh , nii ongi , eks ole , ma ei usu , ühel jääb alati natukene rohkem kripeldama . jäigi ja kummal siis jäi ? Mina olin see , kes tegelikult ütles , et ma ei saa olla selles suhtes . ja temal jäi natuke kripeldama . ikkagi ütles , et äkki ikka oleks ja saaks ja eks siis seal proovisime ja nagu ei saa enam , eks . Aga mida sellises olukorras teha , sest ma tean tihti naisi , kes naistega juhtub tavaliselt nii , et nad ei saa sellest mehest lahti lasta , on ju , ei suuda lahti lasta . Et no mida teha , mida ma pean mõtlema , kas ma pean psühholoogi juurde ? Võid ju minna ka , aga ma arvan , et üks asi , mida ma ka aitan teha inimestel , on , et vaadata korraks enda sisse , mis on see , mis sa päriselt tahad . Ma tahaksin öelda seda tänulikkust , aga meil läheks hästi pikaks see jutt . Selline võib-olla konkreetsem asi on , et mis siis , kui sa ei oleks selles suhtes , mis sa siis tahaks , mis sa siis teeks ? Ja kui sa tunned , et sul on huvitav selle inimesega koos , siis märka seda , ütle talle seda , et sul on temaga huvitav , et
mida me teeme , me näeme ju neid halbu asju , see on see , mis mina ka tegin , et see ei sobi , see on halb , see mulle ei meeldi . no ehtne näägutav naine . aga mis siis , kui läheks ja ütleks nüüd mehele , mis ta nüüd lõpuks hästi ka tegi , mis , kas sul on temaga on ju koos enam huvitav ja suhtlema peab . Ma sain ühe nipi ühelt naiselt , ta ütles , et nad ei saanud räägitud , siis ta kirjutas mehele , mis ta päriselt mõtleb ja mees siis kirjutas vastu talle , ei julgenud nagu minna rääkima . äkki see näiteks aitab , aga mida ausam oled , seda parem ja sama on ka lastega , et näita siis lastele ka välja , et praegu pole kõik hästi . see ei ole teie süü , mina praegu võib-olla täpselt ei saa endast aru , ma ei saa siin issist aru , et kõige alus on ikka see suhtlemine , et nagu rääkida . see on eestlaste puhul jube keeruline . Kui noh , jah . see on , see võib juhtuda korra aastas , võib-olla võtame korra nädalas , võtame klaasikese veini ja siis räägime välja oma võib-olla sala . sealt üks nipp on see no. , et kui kaaslane räägib , ole korra tasa , see on see , nüüd ma sõitsin sul sisse , aga et ole tasa ja kuula korra teda , ära võta isiklikult . ta tuleb , kurdab sulle , et kuule , nii on ja sa teed nii ja nii , aga kuula teda , see on mõnestes võib hull egolaks olla . ma tean , naised natuke äkki suudavad paremini teha , muidugi ma ei räägi kõigi eest ja mõni mees ka suudab ja see on see , mis me seal korraks siis tegime kaaslasega , et küsin , aga räägi korra endast ja tead , sealt tuli päris palju , tuleb neid süüdistusi . ja suutsid sa vait olla siis ? mina ei suutnud . ma arvan , et ma mingi hetk suutsin vait olla , siis ma nagu saan aru , et aga see vestlus ei viigi kuskile , siis ikka kord kuus need läksid selliseks vastikuks , need vestlused ikka ära okay. . siis saadki aru , et . ühesõnaga lõpetuseks ikkagi ei tasu süütunnet tunda selle lahkumineku pärast , eriti laste ees , lastele noh , kui nad on juba teatud vanuses , siis võib , on võimalik see asi selgeks teha , näidata nende vastu armastust , ühesõnaga , et see on ikkagi teie mehe ja naise omavaheline asi , eks ole . siis see rääkimine , kui rääkida ei suuda , siis kirjuta . arvutis või miks mitte ka käsitsi on ju . ja siis ja ikkagi ürita jääda selliseks lahkeks vast . et astuda kaks-kolm sammu tagasi ja mõelda , et mina , see tuleb minu poolt soovitus , et ükski inimene ei ole tegelikult oma loomusest paha . on ju ? jaa , ma olen nõus , ei olegi , jaa . et see on lihtsalt meie enda ettekujutuse vili , et ta on laisk , ta on loll , ta on rumal , ta on noh , kõik need muud omadussõnad veel siin . ja kui oled kodudes kinni , võib-olla õpid hoopis tundma oma kaaslast uuesti . vaat mis siis . vaat mis siis veel juhtub . aitäh sulle , Kai ! aitäh !